Ай, ата-анасына яхшы болмаса, сен ахырда да булай гюнагь этгенлерден боласан. Амма ананг, янгыз ананг буса сени, огъар сен яхшы болмасанг, сен гюнагьчы деп эсгермеди онда Аллагьу Таала. Шакъийя деп, булай талайсыз деп эсгерди онда. Гьали талайсызны да, гюнагьчыны да башгъалыгъы бар чы. О талайсызны иши гюнагьчыдан кёп бузукъ. Негер онда Аллагьу Таала шолай айырды деп, шолай сорав чыкъгъанда, алимлени шогъар жавабы бар. Неге тюгюл, ата-ана болуп, ата-анагъа сен тынглавсуз болсанг, яда гьатта ата-ананг бар буса да, ананга тынглавсуз болсанг да сен, о да гюнагь зат озокъда. Тек ону булай бираз ана енгил оьтгерип бола. Неге тюгюл, къырыйында оьзюню эри болуп, зат болуп, гьай, огъар кант этип, олай-булай деп, о уланындан гёрген къыйынлыкъны бу оьзюню къырыйындагъы эринден таба булай енгил кюйде, эри себеп болуп оьтгермеге зат бар бир. Поддержка. Себеп бар, поддержка бар. Амма эри де ёкъ буса, ону янгыз буса о, сонг буса уланы да яман болса огъар, о заман о уланы да яман болгъанда, булай къырыйында адам да болмагъан сонг, шолай гьалгъа салгъан анасыны улан, она огъар гертиден де зат десе де ярай. Талайсыз, шакъий деп айтса да ярай. Мисалгъа, булай масъалалар булан гьасили зат ярамай, енгиллик ярамай. Булай болгъан чагъы ата-анагъа яхшы болуп, адам дюньяда къазанса яхшы. Сонг ата-анасы дюньядан гетген сонг гьёкюне адам. Кёбюсю шолай бола дагъы. Гьали болгъан эди буса, олай этер эдим, булай этер эдим деп, герти кюйде гьа юрекден о адамны эсине геле, тек пайда ёкъ. Бар заманында билип этип къойса тюгюл булай адам, сонг гьёкюнгенден пайда.